Pencegahan dari diri sendiri sudah kita bahas. Yang menjadi pertanyaan kemudian seperti saya sebutkan di awal, satu orang dengan TBC itu bisa menyebar ke 10 sampai 15 orang di sekitarnya. Ini menjadi sangat berbahaya sekali karena kumannya menyebar lewat udara. Nah, kita akan coba tanyakan ke Bu Ike sebagai relawan yang sudah turun ke lapangan dan tahu detailnya dari TB ini sendiri supaya tidak tersebar. Kita kembali lagi Bu Ike. Bu Ike, bagaimana sih caranya supaya katakanlah ada orang dengan TB ketika dia batuk, otomatis kan ke udara nyebar. Nah, supaya tidak tersebar dan tidak menjangkit ke orang-orang lain, bagaimana caranya? Kami melakukan investigasi kontak yang saat ini lagi kami lakukan. Nah itu, jadi kami minta ke puskes, kelurahan atau puskes kecamatan, indeks nama kasus, baru kami melakukan investigasi kontak ke di sekitar mereka. Iya, 4 sampai 5 rumah. Kami melakukan investigasi kontak, terutama kan ada balita ya, itu penting sekali, lansia itu penting sekali, banyak. Iya. Investasi kontak itu seperti apa? Kunjungan rumah yang di sekitar. Jadi orang-orang yang mungkin punya kontak. Ya, kontak, ya secara langsung, kontak ini. erat dan kontak serumah yang penting. Oke, biar tidak menyebar itu ketika mereka batuk, apa yang harus dilakukan? Etika batuk. Etika batuk. Ada etikanya? Ada. Oke, Etika batuk bagaimana? itu harus memakai masker, menutup pakai tisu, tapi setelah itu tisu dibuang ke tong sampah atau yang kena sinar matahari atau pakai lengan dalam ini. Ini ya? Iya betul. Yang ini nih. Oh ini. Ini dalam bukan ini. Ini Saya pakai kan nanti blazer susah. ini nanti kan kesentuh. Ini ya? Yang lain ya. Jadi itu kita terapkan harus etika batuk. Oh oke. Yang terkena sinar matahari, jadi sebenarnya saat terkena sinar matahari bakterinya sendiri akan lemah mati. Ya, Oke. mati. Jadi di situ. Nah, ini kalau tadi lihat bagaimana orang-orang untuk ada etika batuk kita baru tahu ya dan belajar ini. Nah ini untuk para relawannya sendiri kan mendatangi orang yang punya potensi. TB. Apa nggak takut tertular? Apa yang dilakukan oleh para Kalau relawan? saya nggak takut kayaknya dia. Takut ya? Sebenarnya saya Kayaknya ini kuman yang takut ya. iya, kalau saya ini sebenarnya dibanding kader Posyandu lebih lama ke Posyandu. Nah, saya TB itu kurang lebih 6 tahun. Tapi kayaknya saya kalau dengan TB kayaknya kayak udah gimana ya? Udah nyatu ya begitu ya dengan kader TB. Karena TB ini kan banyak masih kurang pemahaman di masyarakat tentang penularan. Seperti itu. Oke, ini kan Tapi Bu Ike, Bu pelindung. Tuti ya. Iya. Bu Ike memang wanita yang sangat tangguh ya, nggak takut TB. Tapi apakah kemudian alhamdulillahnya semoga tidak akan pernah tertular ya, karena ini pejuang kita. betul. Tapi kalau berbicara tentang relawan yang harus turun ke lapangan, mau tidak mau kita katakan berisiko, Ya, betul kan? betul. Apakah kemudian ketika Bu seperti Bu Ike ini punya imunitas yang tinggi, yang baik sehingga akhirnya tidak tertular? Apakah memang ketika menjadi relawan harus memiliki sistem imun tubuh yang memang mumpuni untuk bertemu dengan para pasien? Iya, sebenarnya sebelum kita membentuk itu, kita sudah memberikan keilmuannya dulu ya. Oke. Kita sudah memberikan keilmuannya dulu. Nah, jadi Bu Ike atau kader-kader yang lain pun mengetahui untuk bagaimana supaya mencegah resiko itu. Nah, jadi semua kader yang akan turun ke lapangan, kita bekali dengan masker. Nah, kemudian juga kita ingatkan, kalau daya tahan tubuhnya lagi kurang fit, misalkan lagi flu atau lagi nggak enak badan, kita larang untuk keluar. Maksudnya kita tunda dulu untuk melakukan investigasi kontak. Nah, kemudian juga ya jangan lupa dengan vitamin itu kita berikan. Vitamin gitu, apa seperti saja itu. yang diberikan? Standar aja sih, biasanya B-kompleks, vitamin C. Vitamin C aja. Dan jangan lupa makan buah, makan sayur. Iya, Jadi betul. selalu kita gembar-gemborkan perilaku hidup bersih dan sehat. Karena itu harus dimulai dari kadernya juga. Betul. Iya, betul. Seperti itu. Sebagai role model ya? Iya, sebagai betul. role model. Iya, jadi harus sehat juga kalau Iya. mau memotivasi orang untuk sehat. Nah ini ke Bu Ike, 6 tahun ya. Iya betul. Apa pengalaman mungkin yang tidak terlupakan, pengalaman yang paling berharga selama menjadi relawan? Pengalaman yang paling berharga itu kalau dapat pasiennya sembuh. Apalagi saya dulu, pasien sembuh itu udah berharga sekali pengalamannya. Terus kalau kita datang ada yang pasiennya susah ditemuin gitu kan, tuh susah ditemuin. Terus kalau kita temuin sendiri kok tiba-tiba mau. Ada yang RT-nya nemuin susah, ada. Terus kalau kita turun lapangan, saya datang dengan udah lengkap ya gitu, masker udah tuh dari mana? Dari tim kesehatan. Oh iya ya silakan. Nah katanya susah, tapi alhamdulillahnya kalau kita turun lapangan tidak ada kendala bagi saya
baik-baik saja. Tidak ada kendala. Ini kebahagiaan dari seorang Bu Ike sebagai Iya. relawan ketika menemukan pasiennya sembuh, itu harapan kita. Tapi semoga tidak hanya pasien sembuh, tapi tidak ada kasus lagi. Dan itu mungkin kerja yang lumayan berat juga. Iya, Tapi betul. memang kalau ada kemandirian dan kesadaran dari warga, ya insya Allah tidak akan kasus lagi. Kalau kita ke Bu Tuti, apa sebenarnya harus dipersiapkan oleh warga supaya tidak terkena TB ini sendiri? Adakah kemudian tips-tips khusus untuk mungkin menjaga kebersihan atau seperti apa? Ya lagi-lagi yang seperti tadi tipsnya itu adalah perilaku hidup bersih dan sehat. Dengan sosialisasi yang selama ini sudah kita gencarkan, kita mengharapkan warga karena tahu bahwa TB itu menular dapat memotivasi kalau melihat mungkin ada tetangganya atau ada keluarganya yang dengan keluhan seperti itu harus segera dibawa ke pelayanan. Dan orang yang tinggal kontak dalam satu rumah itu kita screening. Seperti itu. Kalau penularan sendiri mungkin untuk edukasi masyarakat di rumah yang mungkin saudaranya atau anggota keluarganya ada yang terkena TB, apakah hanya udara atau mungkin dari kontak lain, mungkin menggunakan alat makan atau apa secara bersamaan? Kalau yang utamanya kalau penularan TB itu karena dia airborne disease ya, dengan penyebaran udara. Jadi yang terutama yang memang dia menularnya dari batuk, bersin dan saat bicara. Iya. Jadi pada masa-masa infeksius dalam satu rumah pun harus selalu menggunakan masker. Semua ya. Iya. Oke. Ya, kalau untuk alat-alat makan selama udah dicuci bersih silahkan dipakai lagi nggak apa-apa. Jadi jangan parno ya. Jangan parno. Oke, terima kasih Bu Ike, Bu diskriminasi ya. Tuti sudah hadir di Halo Indonesia, sangat menginspirasi sekali dan semoga tidak ada lagi kasus TB dan kita semua sehat walafiat terus ya. Terima kasih Bu Tuti, terima kasih Bu Ike. Baik, sangat inspiratif ya bagaimana perjuangan para relawan ini. Tapi jangan kemana-mana pemirsa, kita masih punya banyak informasi menarik lainnya. Karena itu tetap bersama kami di Halo Indonesia.